Mnogo je mraka u čovjeku, duge su njegove noći. I što bi, kad ne bi mogao iz hladne tmine iznijeti svoje ruke katkada pred lice sunca? Kad ne bi mogao naći obranu svoju na nekom kamenu pod mirnim i prostranim nebom? Svoj san rastvoren, jasan i živ, u dnu bez sjena i međa. I sebe čitava na jednome mjestu, u jednom jedinom plamenu, da zasja beznadno i slatko u smirenoj bistrini viđenja.